Mayambu ahanba maktada kanglele pung original gi makedagi bisok khairakpamna taram nokchari channel asina ngasisu tabada ki tujungba phawraba subscribers nga thabira po wari ama mayamda kudol tamjage haiduna poduna laksari wari asi lithok charapa matamda choikiba langkiba kaya yarabosu mayamna nusibiduna ngakpiu haiduna hajari aduga amana channel asibu mapung phanba matamda saruga biboina adomadamna like amadi subscribe share to biro mahaduna jari subscribe to matamda bell icon su on to biro mathangi wari thaglapa matamda adomadamgi phone da phangna bagida adu de wari sia hongna ba tokjaraki thaudo sa ena Tamil Nadu da lairingai matamda siangba thokiba wari ama khangni ai kimi tomthin kawi ai khoi gi senupa maga iga sipula puna laimina jabani company amada thabak tawduna ibani se paisa tanbani haidana laijabani mafam jaga sida lairak pasai khoi sahi mari manga mukti leijarai mafam adu da leiminariba mioi pumnamak singa se khoi ga nungsi chanuna leimina ba haiba doirai mafam jaga khoina bhara leijiba kado madudagi khoi gi company factory leijiba maike somdu phawba sepa matamda minute 10 muki sangde du maksali mafam adu yauba phawba dai khoi se ando kanjing ka sapa matamda matam ase kasu thoidokpa kuiboidi maramdi mafam adu da leiminariba mioi singa du ga khoi ga si wari watai sana sanadana tena tena ba miyo singa sigadmak sanadana aikhoi se du maksat pada matamasi mafam jaga du yokhibada du makhanghaudi isenupa su mafam asida lakpa matamda khara khajikti mahaki masasi ahan ba lakpada mahaki masasi khara sukirami asumna isenupa su matam khara gi matungda mafam asida lairiba lonely mayam singa si phauna raklaba matam laiminariba mayam singa sisu aigi senupa ni haiba matamda makhoi su yamna luna tawjai mafam ase suki matik soi khoi masela sin yamna su nungaina lei tawbadabu mafam jaga si yamna saukhatpa jaga makti oidi khara kitang khak khungang oina tawba jaga amakakni nong monumit amadi khoi ga thangna bada leijiba yumani si pangkhata khani khana ba hemandana khoi su ta bada leiba ngamta ba haiba doirami adubu lamadu gi myo singa mata soi khoina oirudaba maramna khana ba si kaidonungda khamdokte aikhoi su du makta badi tai adubu khamdokpa makti tawdi mafam jaga adu da leiriba miyo singna duma khamdoi khamdoklaba su matam khara leiraba matungda pangkhata khani aikhoina kari maram gidamakta khanaribano haiduna hangluba matamda paisa singo yadabagi khanabani haidana duma khai aikhoi su mi ki mathauni aikhoi gi thauna ti haidana duma tumina lei isenupa na nongmadi yu kitang thaksa haidana maga egasi hotel dagi sana ba kai keno khara lupurakli aduga maga egasi yu kitang thakmin samina dana tawi taseng hairabade senupa se khoi ma magi masani aikhoi imagi maupa nupagi masani tawbadabu senupa se khoi gi sahi manungni haibade aina sahi phana hande mahak soingonda ibai haidana tumak pe bahadi kaidi ibani se imana ba amagum adum samna loinai imana ba amagum na loina ba matam asida senupa ibani se khara su yu asi leminarabanina mahak su khara adum thai ai su khara adum thakminai senupa na mahak aiga yu thakminari ngai matamda mahakna swasum nairakhi ibai thangna bada laijiba yum ani asi onthona nungsina kidreda khangdi bo aina lakpa matamda mafam jaga asi sigi lairiba yum ani si masi khakta mangai rabani hapta khangdi khana bada aina lairingai matamda di mafam jaga si isik laga laibani adu bohojikti mafam jaga si da laibasi hapta khudingi khana rakani khanbada isa si matha yamna sai paisa thoriba mioi asisu honda si khara su phajaba wali aduga singdriba mi asisu mi gi paisa si khara pururabadi singpamdi thopani mi gi paisa puramdai gi matamda tesinaraga mahaksu puram gadoribani aduga singamdai gi matamda di singni khangdrabadi mina nganglakpa suma sana tabani adubu paisa singlaktre haidana kholai khonda phajataba ngangbasidi kitang tabada nungaiti hemalakpadagi orambasu yai adubu khangdribo makhoi swai sisu aikhoi gi adwaida paisa singaktabagi ngangbado adugumna makhoi su tawba jani asi haidana aikhoi ani si wari watai khara sanai isenupa na hairakhi amuk suwa makha tana bai aidi makhoi gi khanariba khu khana sida na hamuk su thang pairaga thang salaga kai keno dhap khara su tawnai moi gi thanggola konbisi thoksu yamna thawi khanarakpa se hemalaktana nongma natraga nongmadi hainarakadra hairaga wakhalda su khanjanaraga leirabani hainage ga hainarasanu ado sibamakti hatona gadabadi mandida
पैसा थौबदा हलकअदि मोइसु पुरा बेरा कारोइद्रो कनाना खंबा इबाय तंबा ngamba nati खनरिबा कुखना सिगा ngangnariba mayam asiga aidi thangnaga thang satnarakpane kibu kijari asumna wari watai sana sana dana ibani se thakbi sabi losilaba matungda ibani se nena tana pothare nongalakpa matamda kagi tha phare haidana ibani se paisa singba satlami aikoina lairiba bharagi ka sisu aikoidagi kongkap amani satlaga haibodi kongal amani satlaga laire bhara mapu sisu aikoina paisa kitang pharak tare handakti toloba sisu khara phangba watli aduna matam khara kitang gak ngai biyo haibada adumak ngai ba mapuni asumna nong numit amadi nong asisu khara mangi nong asi mangbani nai khoisu thabak tauba matamda mangam bangde numitumadi akhoi festival amasu takibani aduna suti asisu ngana thadorakle akhoi se wa suwa bani ngantana dumak halakpani nong gi singi phiba masina ga khara phattabani iseni basi halakpa ga isa si ware haidana pothai asumna pothaduna laijingai matamda thangnabagi yumani semuksu yang launa khatnaba horakle taurakliba mong matauksing asida akhoi thabaga sewana ga hanjilakpani tabada yamna nungai taba haibado oire asumna khatnarakpadagi makhoi se phuna sainaba yaurakle isenupa na ngonda sumna irakhi iba moigi siamna kana khatnare nyaktang tholaga yengusira as yare se mina khatnaraga thoga yengusi haibasibu yare tumina potha thabaknaga wana surubagi hanjilaga wana ga wabani moigi khatnaba yengba kai asumna laijingai matamda thangnabagi yuma puasina mi hale haidana yamna kana laurakpani asumna laurakpagi khonjela sidai khoise prap thoktuna yumri asumna thangnabagi yumbu nupa si masasi thangna thilaga masasi laimaida tarami tauriba mong matauksing aduda khoigi sa singakpana su kham thingli kudakta hospital dai khoise prap pukali aisu yawi isenupa di mahaksu dumak lehori asumna hospital da pukhatpa matamda hal adu laitre ahal asigi paisani mida dolibadu siriba nupa asisu paisa khradi dumak paibani haliba nupa dusu police ta changjakre haidana mayam ase wawa lawi asum taudana mafam jaga sida laijiba khoisi kisu yamna kisilakli paisa thobadagi asumna su halakpasi mafam aduna ahanbani mayam ase suwa mayam amangangnai isenupa na halakpa matamda haibadi aina halakpa matamda isenupa na sum hairakhi ibai aina nahan haidra noma natraga nomadi makhoi simina thokpadi soidre haidana ahalado yamna nungaiti paisa tolaga haliba ngamba mi asisu angakpa mi niko migi maral mathum tolaga hatoiba sisu angakpani ibai kiraba mi singa si laiba jani lai ado ai di sasi sak isa sanindri sa waru baga loine ekta phagre as ambulance ta pukhalu budu sui sasi ina ngang na gala abani asi hairaga isi ngasai pukhalu bagi phirol I tai ruba singa do barum da pusilaga sugi haidana tingsilaga thanami I singa do sukang singkhibagi masu singa do purita loine su singkhrabani hayeng nongalaga gyan tana suragi haidana isi purita do tingsilaga thanambani asumna hal adugi mathomangam singa do pangthokpa loisilli numit adugi numidangi matam aduda isi sak sabaga mathek yadi sakti yamna lami tawbada busa khapda taw haibadi yadi isenupa na sak khajiktang oira basu sa sibai haidana ingonda hairakpani aisu yamna saningdi haidana khara khajik khaktang maksai laitabadugi imungdu sung haktang sanglaga isi sinbalang ba keno khara su yaurammi ahal nupi adu sunungaiti makhoi paisa toliba imung adu su kai dana loina senakri so sing adu slon silaga loina thanamle asuna numidangi matamni aisi tum tharagi haidana adu maktum thari adubu ahingi matam da sakhaw se sak yaurak taba maram na isi mikap thorakpani as saga sisu lamlak ledana khara khaji kha ko tholaga sarukhigi natraga degi sasi nena tana ahinga se tum thaba yaroi dauri asumna wakhal khallaga isi puk asi pairaga prap sangapani sakhumda hek yoba matamda sa insang phajana thidokle aduga sabawi sak lamna sabana sak insang asi suyamna hawi asumna saraga laijingai matamda aikoigi washroom thangba maike somsi masidai sida kanagumba amana ising thadokpagi makhol amasu taba horakpani makhol adu tabadai su ahanbada kasu thudokna wakhalda khaluba tarude thangnaba sida kanagumba amana henpa masin nomlaga tawbo iramgani hairaga wakhalda su khalli aduga muksu khantharuba matamda henpa masi karigumba amata nomningai so mata leiti
Asuk thenglaba matam asida kanagumba amana hempam asi nomningai su amata leite haidana wakhalda su khalakpani. Hempam asi su ahing thenglapa matam asida nomningai su amata leite. Kanano sibu? Haidana munna taba matamda hempam nombagi makhol adu oiramdaba aduda wakhalda su kharangai. Aisu wakhal asi khanjanaraba matamda aikhogi barum laijiba maikay somda ising thadokpagi makhol oirami. Tauriba mong matawsing asidagi sasi ngaksu yamna ngaklay. Ising thadokpagi makhol asi karino haidana wakhalda su khanbani. Barum laijiba maikay somda ising thadokpagi makhol tarakliba sibu karino. Ngasay kaidi kaya tudok na su tadabanida. Haidana wakhalda su khanjanaraga isi sak sana washroom laijiba maikay somda prap sanglaga ingloba matamda ising asi likla ama phawba taramde. Tauriba mong matawsing asidagi sasi ngakpana su khamthinglay. Washroom asida su ising asi likla ama phawba taramde aduga tarakliba makhol asina kadomdagi. Haiduna isi wakhalda su chamamnaba khara phawduna saga si makha tana prap saraba matamda loisilaga isi aigi ka tamna sanglai. Asumna tumthagi haidana tauringai matamda ngasai ahal aduna sikhiba jaga adomda kanagumba mioi kharana khana sainabagi makhol asi makhol khara tapna taba horakpani. Matawduda igi sasi tumthaba su yaramdri. Asumna thonaugi ahoba karak aduda isi yengi. Adumna yengba matamda kanagumba mata hek laiti. Kanagumba mata su laitaba aduga tarakliba khonjel asina kadomdagi hairaga wakhalda su khallaga isi adum tumina lairami. Prap aigi phamungda sangsilaklaba matamda isi adum pothari. Nongalaklaba matamda isi nupada ngarang thokiba thokdoksing adu aisu loina tamli. Maduda isi nupana ibai kasu thudokpa wakhalda su khanba tawrunuda. Ngarang misimina kekeno khara thokibaduda ibai na su wakhalda khanjilaga sumtumkibadu maduna ubo oirambasu yai. Khangdi aigi sasi ngarang kekeno khara wakhalda khalaga tumkibaduna oiribra. Mangha si nungaiti. Madugi su mathakta ngarang tawrakliba mong matawsing adudi aigi sasi tasingna kiba amadi yaurabani. Ibai mangha da kay uramino. Mangdasu laikhidraba yumthangnariba yumbu adu sigi thongal mapa asida lepaga dumaklay musinmuna masado. As gyamenga tadi bungo. Ibai mafam jaga asida thang thilaga sikhibanina sahum kharadi phangadabadi mali adubu tawrakliba mong matawsing adu ibaigi mangda ado makumang oirambasu yaida. Hoida makumang oirambasu oisanu. Si hairaga ibani si sainsang thongnaba haidana tawraklay. Isi nupasina sak thonglai aduga isu ngarang tingsilaga thamkiba phi adu sugi haidana tawrakpani. Phi si sugi haidana isi washroom da sanglapa matamda ngarang tarakhiba makhol adu wakhalda khara lamsilaga isu khalaklay. Ngarang tarakhiba khonjel adudi ai hojikta da bhab taraklay. Ngarang laikhidraba ahal adugi dairaba phirol asi sida tingsilaga thanambasina oirambasu yai. Soidana oiramganida. Haiduna isi wakhalda su khallaga phi adu phajana sudoklay. Mahaki daikraba furit asi isinupana di tasingna litlanu haidana ingonta haijabani. Adubu furit asi aina yamna pamna laikhiba furit oibana masi adu maklikani haidana isu haiki. Masigi matungda numit nini humni muk lairaba matungda nongmo numit amani. Isinupa ibani si thabak halakpada khara suwai. Mafam jaga asida ibani si wari watai sanadana lakpani. Maduda khara laptakna kanagumba ama satlansilaga aikoigi konthonglomda laisingkhibagumna isi makhol khara su taraga karigumba khara su urakpani. Nupa ama fatlauna katukaran satlaga lansilaga sakhibado isu urakpani. Isi nupada ina ise adagi si karino. Isi nupadu su karino ibai haidana hanglai. Maduda isu hauzik ukiba mayam singado hayawi. Isi nupana ibai aidi kaigumba matu udena kaidawragi. Hauzik waida sida kanagumba mafatlansilaga sangkhibagumna tawba. As khangdreda handa maraga se aigi mit asi seran turan loina urabra. Ibai wakhalda su pangkhanda khanjilaba male. Kasu thoidokpa su wakhalda khalunuda. As yadrehe handakti kok asi bera ama ika karabra kok sak torobra kaigumba madi tawri. Haidana ibani se wari watai sanadana dumakshanglai. Asumna isi tung halaga yengi. Thangnabada lairiba imung asisu mikap mirakhol kaigumba khradi thai.
makhoi gi misi mina thokpanina asumna isi ahingi matamni isa si tumthaba supakna yaramde mafam ase kalen thagi matamda ka hena saba maram nai su tumthaba se pakna yade tumthaba yada leijingai matamda aigi sasi wakhala makhalakle masigi laikhidraba ahlasi mahaki masada ningam khaingam dana mahaki mathawai si mina hapiki basida mafam jaga sida leirabra aigi mita seran turan yamna uri base asun thopanida asumna wakhal khallaga leiringai matam ahingi matam misik mirau khol taraktraba matam asida sorok laijiba maike som asida kana gumba mananganga satpagumna makhol khara su tarakpani satpagi makhol khara su tarakpa matam asida gi sasi ahal asigi mathawai si mafam jaga asida leiri mahaki masasi ningamdana damak leirabanina mafam jaga asi khara tamnabadi soidrabani tamnaba soidrabanati tamnarabani asumna wakhalda su khalli ngai haktang ki matungda isi tumtharagi haidana muksu wakhalda khalaga isasi ingthaba sungai bani sorok laijiba maike somasida kana gumba amana nahe dana sapagumna makhol khara su tarakpani mataududa isi thonauda lona yingbai thonauda yingluba matamda sorok asida kana gumba musinguba misak amana satana masasi angat antha sanaribado isi urakle madu urakpada igi sasi ngaksu yamna ngakle tawriba mong matawsing asida isu karino haidana isasi pura punga ngaklabani mafam asida mami sami oina salibasidi sibu karino nupa amagi mitamgumna adumak satlaga leiribasi sikiba laikhidraba ahal adu oikadoribro ason thopanida haidana wakhalda su khalli ngaihaktangi matungda thangnabada leiriba haibadi laikhidraba ahal asibu thang thilamliba nupado madugi yumadu su kanagumba amata leiba sanate yum manung aduda kanagumba ama leibagumna thong asi amna kana manungdagi thilapani tawriba mong matawsing asidagi sasi mangumna thokli mafam asida tamnaba haibado karino haiba amata khanglaktabani manipurda leiringai matamda isu tamnaba si karino haiba amata khanglaktabani adubu mafam aduda leiba matamda igi sasi yamna su kiba phaurakle isenupa se apetang hogdoklaga isu makhol sing asi pulap taminasira ai thanda leiba sisu aisu isasi kirakle ma hogdokpana phanida haiduna isenupa se hogdokle isenupa sisu makhol ado taraklaba male ahingi matam asida tarakliba makhol ado yamna hauna hekta tai isenupa na sumna hirakhi ibai aisu isasi thangnabada leiriba yumpham asi sigi yumpham asisu magi thawai asi changlaga tawribra tamnaribane haidana tawribasisu ai gyamenga amata tadri bai haidana isi isenupa ga ega wari watai khara su sanai ngai haktangi matungda tawrakpa mayam pumnamak singada loina loisingkhre pung ado kaya taragi haidana yengluba matamda ahingi pung ama makhai khara helami mapala sida sumi khara jra langbagumna makhol khara su tarakpani isenupa ibani se thoklaga haipe yenglu saidana ohoba karak aduda hana yenglu mi mayam ama torch pairaga mapalda thoktuna leibado aikhuisu urakle maduda aikhuisu prap thoktuna yenglubani mi mayam singaduna hojik tarakpa khonjal singado karino haidana makhoisu hairakle aikhuisu khangde haidana mahai hainai asumna ngihaktangi matungda laikhidraba ahal adugi imung adugi miyosing asisu khara thorakle maduda kedauba yaurage haidan hanglai asa masu singaduna aikhuisu takiba khonjal singada loina tamle maduda makhoigi imung asisu asumna swairakhi baba hek laikhidaba matamda aikhuigi barum asisu adum tamnai madugi sumathakta baba na hana tumnaramba phamung asisu baba laibagumna mahaki ahingi matamda mahaki phamung ase krek lauraga kanagumba man hippagumna makhol khara sutai asumna masa singa sina haiba matamda khuisu isasi tasing na ahal asigi thawai asi tamnare habado sapsana khangba ngamli mayam asina sulaigi tingi tantrik maiba khara kauraga mutangdi yingtho haidan haiki maduda laitriba imung asigi miyosingasu tantrik maiba kaugadabado mafam asida tantrik maiba thigadaba khara yamna wai haidana makhoina su hai asum tawdana ngihaktangi matungda aikhoisi tumba sangnarasi haidana mahai tumba sangnarakle nong monumit amasuni asi washroom sanguraba matungda
ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯅꯗꯦ꯫ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯇꯥꯛꯂꯤ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯣꯝꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯎꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟꯒꯤ ꯃꯩ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯗ ꯈꯔ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯗ꯫ ꯑꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ, ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯟꯊꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯉꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯗꯤ ꯁꯨꯇꯤ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟꯃꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯈꯥꯡꯗꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ꯫ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯕꯥꯔꯗꯦ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯨꯁꯤꯟꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯔ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯣꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯔ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯣꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃꯗꯤ ꯏꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯥꯏ, ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯥꯏ, ꯊꯪꯅꯕꯁꯤꯗ ꯗꯣꯡ ꯗꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯏꯕꯥꯏꯗꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯁꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯋꯥꯏꯗ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ, ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯏꯕꯥꯏ, ꯊꯪꯅꯕꯁꯤꯗ ꯗꯣꯡ ꯗꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯕꯥꯏꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯏꯊꯟꯇ ꯈꯛꯇꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯕꯥꯏꯗ ꯍꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕ ꯀꯥꯗꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯉꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗꯣ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯚꯔꯥꯁꯤ ꯇꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯃꯈꯣꯏ 8ꯅꯤ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕ ꯀꯥ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯗꯣꯡ ꯗꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯨꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯌꯥꯡꯈꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ, ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯕꯕꯥꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯆꯠꯆꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯐꯠꯇ ꯂꯧꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯝꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯐꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤ 4-5 ꯁꯨꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯊꯧꯕꯗ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤ ꯁꯤꯀꯤ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯀꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥꯁꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯚꯥꯞꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ
ahal asina paisa thawbado aikhoi sudum khangi tawbada boy paisa thawribani haidana tawriba sinongmata singlakpadi aikhoi si amata su tadi ahal asina laikhidabagi maram asisu paisa tombagi singlaktabagi maramna paisa puriba misak asina hatpani haibasi aikhoi su mayek singna khangi asumna wari sanaduna lairingai matamda sorok asida kanagumba amana lao khongduna tawbagumna makhol khara su tarakpani matam maduda angangsing asisu kibana yadre angangsing asina kina lairingai matamda sorok asida tawriba mawng matawsing ado kanagumba amana khuba khura ka sapagumna makhol khara su tarakpani asumna lairingai matamda laikagi miyosing asisu karino tawriba si hairaga makhoi mayam asisu loina thorakpani asum tawdana laikagi miyosing loina thorakpa matamda tarakhiba khonjel mayam sing asi loin hekta sapsapi lepki thangnabada lairiba imung manunggi miyosing asisu nakhoi athuba matamda tantrik maiba amaga tanaro aduga karigumba khara yengthoknaba tawro haidana makhoida sulaikagi miyosing haiki asumna nongphung ganbadagi makhoisu tantrik maiba amakoi thiraga makhoisu kaikai leibano haibadu yengsilhalli asumna tantrik maiba ama phanglaba matungda makhoisu kaikeno khara yengthoklaba matamda makhoida hana tawramba pumnamak ado aja puja khara tawri jaigi amasu tawri asumna jaigi adu hek tawba loisingkhraba matamda hana tawramba pumnamak ado kharadi pharami adubu matam khara si kanagumba miyo ama sorok asida chathok chasin tawraga sabdra tawba se adumak tawi adubu matam khara lairaba matungda adumak phakhri aikhoi su hana nungaina laibadugi mawong matawsi adum nungaina lairami makha tana kaisu thoidokpa amata tawrakhidri asumna mafam aduda aikhoi matam khara lairamlaba matungda manipurda muk thoraklei mafam adugi miyosing adu yamna su nungai aduga muksu laikhidaba yawbadugi nungai tabagi wani mafam aduda thokiba thokda wathok mayam sing adu ngasi maksu kawba amata leiti ahal aduna siramdaigi matamda maisak wana khanglaga sikibadu ngasi maksu ai kawba ngamdri wari ase matang asida losinjari wari ase nungai birabadi like amadi subscribe share to biramo haiduna jari aduga amana adom gi isada thokpa sengba wari sing laibiragadi aikhona pithok sariba whatsapp number asida thabiraknaba ninsingjari phare mayam adudi ngasigidi matang asida losinjaragi mathangi warida mu hana thengnarasi ima leibakna yai phare